Manúic endilla salak ói giyé de, ruza mac zettót foóñiccé goi, kurunat foijjonto íte mask no finde, walla ehón mask finde de. Maskor bútore fan safar, maskor bútore íte nasta hár, maskor bútore tatte háito mone hoó de yián hár, lekin mask finde asé. Te musolman ekzone fusár gorédde, hoóde moloi sáb, Romzanor hálotor mazé hoóde maincé zone no deké fán, ze honó ekkán ham goillé maincé zone no deké fán goittí hoiyé. Te yián agor ce gunár ham óileyo Allah taala yiánor sóab de, en hoiyóre fusár gorér. Te tattí mone hoó de ki, te mask findibo, maincé no deké fán, ér bútore íte fan, mane nasta, hána fina háibo. Eto soforot zar, baáre motorsáikel loi, gari loi, mane fan háiye gal lal ói giyé. Tattí to ruza dóitto mone no hoór. Cúillu ana ga gom, mane tare sailé hát bagi hái furai no faribo. Héttor ga loiyóre íte ruza ba no rakí bútore fan safar mask findi táke, mask. Taajjufor mamala, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Keén musolman añára? Allah taala iyót asé. To maincóre Allah edún guná gorónor baade házinna finna ódde, ene bát lukma hábar, faní hábar. Wallahi azim, fottekká jurumor zodi hísab duniyar mazé Allah taala zodi fottí din diya táito buliyóre, manúic añárar hon obosta óito. Eto boro Romzan Córif, gura gura fuainor dá ruza rakíyore, feçer de fite bazi zargói. Tar baade yó maa bafe ustade cíkai diyan olla, fuai baiye fanir tirec lagileyó no hái, bát buk lagileyó no hái, gura fuain nasta olla hoto kisimor asé tarattí, mane dilor cahida. Tar baade yó añár Allaye añáre ruza rakíto hoiyé de, añáre ustade yián cíkaiye, añár maa bafe yián cíkaiye, en hoiyóre te aijjó dinor honó mukammol, te dinor honó hálotor no dasini. Yar baujud yó te dase yiánore nizor dórom de tollai, nizor dase dórmo de tollai, Allare razi goríbolla, mane fuai baiye bát no hár, faní no hár. Tuñí ettór gal óiyore, tuáñre hát bagi hái no furaibo. Tuñí mask findiyore bútore fan sabor, mask findiyore bútore mane chocolate hór, mask findiyore dase bútore mane tuáñtte háito mone hoó de yián sur gorí hór. Te Allah Rabbul Alamine Kurane Korimor uggwá ayator mazé hoó de, endilla fut fandi goré de ítarare Allah taala iyót asé, tarár loi bóle fut fandi goríbo. Ta nauzubillah, Allah honó fut fandi goré de no, fut fandir juab diba hoó de. ومكروا مكر الله والله خير الماكرين. Zottór fut fandi goríba goró, Allah tuáñrattú ibáre behétor fut fandi goráiya hoó de. Tar mani Allah taalaye tuáñrar fut fandir juab dibolla Allattú kudurot yián asé, Allaye tor fut fandir dase ene juab dibo en hoó de. والله خير الماكرين. Bát, faní, 11 mac háiyo, ek mac tuáñttú gaa cúilluwan aram tákiyore, mane honó ceçaiye baluc ói táikko de no, motorsáikel solor, gari solor, mane bengari solor, mane tuñí has gorór, ham gorór, mane tuáñr jisimor turu tazugi saile, mane fañs zonor, só zonor bol tuáñre Allaye ek zonore diye fán. Héttor manúic, lekin ruza fán no rakó. Maskor bútore nasta hár, fan hár, suwari hár, mane chocolate hár. Te iín dase saito saile beci dhoóñr jurum. Te Allah taala iín dase añáráre buzíbolla toufik douk.